Rumoh dua tingkat, ubé raya, timang peuet sagoe, kok raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh raya that. Rumoh toke Teungku, toke peue, toke éh jih Teungku. Éh peue, éh sabu-sabu Teungku. Rupanya raya rumoh toke sabu-sabu Teungku ngon rumoh awak nyang keureuja bak kantô camat. Leubeh raya rumoh toke sabu-sabu ngon ureuëng nyang keureuja bak kantô bupati ngon kantô gubernur. Nyan, rezeki geutanggong lé Allah. Geujaweueb lé ureuëng nyang keureuja bak kantô, "Nyan péng hana paih, Teungku." Ureuëng nyang ka keureuja bak kantô paih péng. Nyan meunyoe keuceurita hana paih. Ureuëng nyang ka keureuja bak kantô nyang ka teuntée paih péng. Leubeh paléh, nyoe lakée meu'ah basa, leubeh paléh ureuëng nyang pajoh korupsi nyang keureuja bak kantô, kon mandum bék salah, oknum. Oknum nyang pajoh korupsi leubeh meutreue paléh ngon agen sabu-sabu, beuneupatéh. Nyoe, agen sabu-sabu cit neupeugah dakwah lagée nyoe, neupeugah santunan aneuëk yatim, neujak bak agen sabu-sabu. Nyang ka beurhasil, bék nyang bam-bam laén. Nyang ka na moto, nyang ka na rumoh, ci jak bak agen sabu-sabu, neucukéh agen sabu-sabu, neupeugah, "Hai, kamoe teuk malam na peugah dakwah, na peugah santunan aneuëk yatim, ka bantu bacut keu aneuëk yatim." Meunyoe ureuëng laén ijok 50, agen sabu-sabu 500 ijok. Meudeumatéh lôn ijok. Meusi awak nyoe tanyoe tajok 100, sijuta ijok. Agen sabu-sabu sijuta ijok jok Teungku keu aneuëk yatim. Nyan agen sabu-sabu ijok keu aneuëk yatim. Tapi awak pajoh korupsi, péng-péng ma aneuëk yatim iuet, soe paléh? Soe paléh? Paléh awak pajoh korupsi. Nyang keujeuet meunyoe polisi timbak agen sabu-sabu, seubeunarnya awak pajoh korupsi bak awai nyan ilée timbak. Nya. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulée taneuk peugah kon nyan, rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Teuma na rezeki haleue ngon hana haleue sagai. Masalah haleue ngon hana haleue, haleue ngon hana haleue ngon hareuem nyan laén urusan. Nyang taneuk peugah mandum rezeki geutanggong lé Allah. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe na kheueh dakwah geutanyoe dalam rangka sebagaimana disampaikan lé protokol menyambut datangnya bulan suci Ramadan. Tapi nyang teungoh tahadapi lé geutanyoe nyoe adalah buleuen Syakban, di mana buleuen Rajab na keistimewaan peristiwa Isra dan Mi'raj. 3 minggu nyang ka u likot ka lheueh talalui peristiwa Nabi neuék u langét, sehingga Nabi neujak cok seumayang meureumpok ngon Allah. Nyoe geutanyoe beurada di buleuen Syakban, juga na peristiwa nyang luar biasa nyang teujadi pada malam nisfu Syakban. Jadi, cerita geutanyoe berkaitan dengan peristiwa nisfu Syakban. Jadi, malam nyoe tanyoe hana peugah cerita laén, walaupun tanyoe cit dua uroe teuk, uroe Rabu nyoe, geutanyoe ka pesta demokrasi, pesta rakyat, tapiléh peumimpin. Ya, cop, ya, soe nyang neucop, neucop neuh. Ya, malam nyoe hana peugah soe cop nyoe cit. Ada istilah jameun nyoe minggu teunang, hanjeuet peugah lé. Teuma meunyoe taeu biasa minggu teunang gamba-gamba nyoe, gamba-gamba caleg ka ipinah, empat lôn kalon ka lheueh pinah. Berarti hana teunang that lom. Ya, mungkin poh-poh 12 teuk. Ya, pat-pat laén na nyang ka ilheueb gamba, nyoe ka abéh kampanye, ka abéh kampanye. Jadi malam nyoe hana peugah keu politik. Biasa kamoe-kamoe teungku dakwah asai trok bak saboh teumpat cit na ureuëng sah lom. Teungku bék neumeuceukat-ceukat masalah politik. Teungku hai bi meuceukat masalah politik, tapi awak meupolitik ijak bak teungku jak lakée doa geutak geulik ku geuh. Tanyoe ureuëng Aceh nyoe aneh. Kon Aceh aneh, Indonesia cit nanggroe aneh. Padahai meunyoe takalon jameun di masa Nabi, Nabi jeuet keu pimpinan. Jadi nyang pimpin nanggroe Nabi, nyang pimpin agama Nabi, maka nanggroe maju masa Nabi. Alheuh nyan seuteulah Nabi na sahabat Nabi. Sahabat-sahabat nyoe nyang pimpin nanggroe dan sahabat nyoe nyang pimpin agama, agama bak jaroe sahabat, nanggroe bak jaroe sahabat, nanggroe maju. Di miyueb sahabat nyang peuet na sahabat lom, teumasok Umar Abdul Aziz, Malik bin Marwan, alheuh nyan na Malik bin Dinar, alheuh nyan na lom meulalu lom khalifah-khalifah nyang laén, Watée nyan teumasok maju cit nanggroe. Pakon maju? Kareuna nyang jeuet keu raja ulama, nyang pimpin nanggroe ulama, alheuh nyan agama bak jaroe ulama. Teumasok di Aceh. Tanyoe di Aceh jameun na Sultan Iskandar Muda. Jadi Aceh pernah maju jameun kareuna geumat lé Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda nyan ureuëng malém, maka jak nanggroe bak jaroe ureuëng malém maju. Tanyoe uroe nyoe pakon han item maju, rupanya watée geujak ureuëng malém geulakée jeuet keu peumimpin han tatueng. Tanyoe cit sifeuet geutanyoe sifeuet munafék. Bak babah laén, bak até laén. Aci neukalon, jangankan Aceh, Indonesia lagée nyan. Ha, tanyoe watée ulama han tatueng, peugah sayang keu ulama, tapi ulama han tatueng. Di Jakarta pernah almarhum Zainuddin MZ. Na teuingat na? Zainuddin MZ adalah ureuëng carông, malém Zainuddin MZ nyan ku. Ubena ulama-ulama di Aceh geuakui iéleumé Zainuddin MZ. Hayeue Zainuddin MZ, kitab carông that jeuet. Nyan Zainuddin MZ. Bahasa macam bahasa jeuet dan carông Zainuddin MZ. Zainuddin MZ mencalonkan diri jeuet keu presiden watée nyan. Han itueng ku. Han itueng lé Indonesia. Meunyoe bak babah ureuëng mandum cinta keu ulama, tapi watée ulama jeuet keu peumimpin han itueng. Ha, di Jakarta. Ka di Jakarta, Aceh nyang mayoritas ureuëng Islam. Aceh nyoe ureuëng Islam, saban cit tanyoe ureuëng Aceh neukalon. Geutanyoe pernah Abi Lampisang. Abi Lampisang mencalonkan diri jeuet keu gubernur Aceh watée ngon Irwandi uroe nyan. Han itueng Abi Lampisang tu. Han itueng, hana soe piléh Abi Lampisang. Talo Abi Lampisang. Jadi na ureuëng peugah lom, "Han cocok Abi keunan." Ho cit geujak Abi Lampisang, Lampisang geutamong. Jadi Abi Lampisang, beulampisang geucroh-croh keurepek keudroe. Nyang ba akai ureuëng tanyoe. Alheuh nyan tageusé keunoe lom bacut teuk. Dari Banda Aceh tageusé tapeutreun u Bireuen keunan. Di Bireuen daerah Jeunieb na ulama uroe nyoe nyang sangat populer di Aceh. Ha, meunyoe di Indonesia uroe nyoe Abdus Somad. Di Aceh ithée ulama cukup hayeue. Alheuh nyan, meunyoe basa geutanyoe, job gobnyan rayeuk sampai na radio, siaran radio na, dumpeue na, Tusop. Ha, ka na deungoe-deungoe Tusop? Ha, Tusop. Nyan meunyoe bak jamaah Samadiyah Sirul Mubtadin, ipatéh lé ureuëng Tusop. Meunyoe geupeuklik lé Tusop, ban saboh lapangan klik mandum gu. Rupanya mandum peugah geusayang keu Tusop. Watée geuék Tusop keu bupati raya Bireuen, han ipiléh gu. Ngon 100 ribée beungoh talo Tusop. Ngon 100 ribée talo Tusop han itueng. Rupanya ulama han itueng gu. Nyang aneh nyang keu nyan. Dak kamoe teungku-teungku lagée nyan cit. Meunyoe doa ilakée bak kamoe teungku, tapi meunyoe kamoe teungku tajok keunan, peugah bék keunan teungku. Droeneuh kon keunan, ho cit kamoe, uneuheun meujak. Aneh ureuëng nyoe. Nyan kala. Meunyoe meunan nyang peureulée peugah beu ôk, nyoe beu ôk sagai lôn peugah. Nyoe kon politik, sebab cit kamoe han ibi peugah politik. Nyoe keu tanggai 17. Ci neudeungoe nyoe, nampak na polisi lam kawan. Keu saksi. Bék that-that lôn jak peugah nanti nyang keu politik entah pucok gob ke. Ha, deungoe. Ha, bék tampan teung awak nyoe lôn-lôn rumoh woe. Ka, aci neudeungoe lôn keumoe peugah, meunyoe jeuet peugah. Nyoe kon tanyoe kon na Indonesia nyoe kon na demokrasi tanyoe. Arti tanyoe na hak bebas kan. Ha, droeneuh soe nyang neuneuk piléh, piléh laju. Dak meuneupeugah peugah lam kawan pih jeuet, ilôn pulang kupiléh, ilôn Jokowi kupiléh, ilôn Prabowo kupiléh. Kan jeuet peugah, peue pun salah man tapeugah. Ya kan? Ha, meunyoe bak lôn tanyong, meusti soe tapiléh presiden kali nyoe, Teungku? Ya, meusti tanyong bak lôn. Meusti neutanyong, Teungku, droeneuh soe neupiléh? Karena trok bak nyan tanyong. Ha. Meunyoe tanyong bak lôn piléh, meunyoe geukheun piléh, biasa ata nyang golom na nyan piléh. Ya kan? Tanyoe golom tameukawen, tapiléh peurumoh kheun Nabi, tapiléh nyan golom na, meusti kana peue takheun. Meusti kana peue takheun. Peutheun. Peutheun. Ata kana tapeutheun, ya, peutheun. Meunyoe ata golom na tapiléh. Meunyoe meunan ipeugah teuk tapiléh presiden kali nyoe, soe tapiléh? Nyang keu nyang golom na. Nyang golom tapiléh, nyang ka kon piléh kheun peutheun. Ya, meunan. Ilôn lôn kalon Abdul Somad bak TV, Prabowo baroesa ipeugah Abdul Somad. Ma Abdul Somad, Prabowo ma lôn Abdul Wahid, putéh ma. Meunyoe Jokowi, peuteun kheun. Tapiléh nyang golom, nyan kai lé, nyan untuk Jakarta. Ma hinoe soe piléh Teungku, nyan hinoe kan neueu keudroe neuh. Ureuëng-ureuëng droeneuh neueu soe nyang beutôi, ikheun bak até neuh beutôi, neukalon ureuëng nyan na geujak seumayang, ureuëng nyan na agama, nyan bak ureuëng nyan, nyan ta-amanah, amanah 5 thon ukeue keu nanggroe geutanyoe, bak ureuëng nyan ta-amanah. Neueu teuh nyang beutôi, nyang gét, ya, nyan tapiléh. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, bèk meunyoe jeuet peugah, nyang lôn keumeuk peugah nyang bèk gara-gara bèk uroe siuroe nyoe dua uroe teuk sagai. Singoh minggu kan. Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Rabu ka cop itu yo. Bèk gara-gara 50 ribèe péng susah 5 thon ukeue. Bèk gara-gara 100 ribèe péng susah 5 thon ukeue, gara-gara 150 ribèe péng atawa 200 ribèe péng, gara-gara minyeuk bimoli ngon saka, putôh syedara hana taturi lé keuluwarga. Bèk gara-gara nyan tampake nyang muphom lôn keumeuk peugah. Ya, meunan. Bak tanyoe gara-gara péng Teungku putôh syedara, putôh ngon gara-gara péng, putôh syedara, tameupoh-poh gara-gara péng. Bak pike keu péng nyan. Aci neueu lôn peugah saboh ceurita. Di masa Nabi Musa, na lôn peugah ka ceurita? Nyoe ban tajak pajan tapeugah droen. Di masa Nabi Musa na sidroe aneuk miet muda, Teungku, ijak bak Nabi Musa. Ikheun lé aneuk muda nyan bak Nabi Musa, "Musa, neutem meungon ngon lôn." Ipakat meungon ngon Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa, "Meunyoe kah ka katem meungon ngon lôn, lôn 10 goe kutem meungon ngon kah. Meunyoe kah 10 goe, 100 goe bak lôn." Tapi meunoe kheun Nabi Musa, "Meunyoe kah ka kameungon ngon lôn, ho nyang kujak lôn kajak jeuet?" "Oh, jeuet, Musa." Kujak teuh. Meunyoe basa geutanyoe meungon, ka keumeungon. Mumat jaroe ka meungon. Beudôh Nabi Musa geumat bak jaroe aneuk muda nyan, meugeuba teuk, geuba aneuk muda nyan jak, jak, jak. Meunyoe basa geutanyoe mulai beungoh poh 8 jak sampoe ka poh 11 uroe. Ka boh 11 uroe ka keu ka jula, meureumpok ureuëng meukat ruti Teungku, ureuëng meukat ruti. Geubloe teuk ruti lé Nabi Musa. Ruti, ruti Arab, Teungku, ruti Arab. Ruti Arab nyan raya-raya ruti jih. Ruti Arab raya. Kon lagée ruti tanyoe Aceh, tanyoe embong mantong. Watée takheun ruti bantai, tapeugah keu bantai hanjeuet, Teungku, nan sagai. Di Arab raya-raya ruti, ka lheueh lôn kalon ruti Arab, meusi tapeudong bak gaki, tapeuduek bak gaki, Teungku, teuôt panyang ruti nyan, geuta noe panyang. Meunyoe tapeuduek bak jaroe, sihah panyang ruti Arab. Dan raya-raya lom, raya ruti Arab. Rupanya teupông, teupông gandom sang ipeugét. Sabab di Arab ka le gandom ku kan. Ruti nyan lôn kalon meunyoe watée su'uem-su'uem taplè susu, tapajoh mangat. Watée teungoh su'uem. Tapi meunyoe ka leupie, han ék tapajoh lé, ka kreueh. Ukuran nyoe tapoh neumiet reutak nyan, ya, reutak tingku nyan, Teungku, meunyoe kon maté pansan ni. Nyan ban ruti Arab. Rupanya Nabi Musa, nan deungoe, Nabi Musa geubloe teuk ruti nyan lhée boh. Lhée boh geubloe ruti, geucok geuba lé Nabi Musa. Watée geuba-ba lé Nabi Musa, trok bak binéh krueng. Luwah krueng nyan, luwah geudé krueng. Kheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, uroe ka jula tapajoh ruti nyoe ilée." Duek Nabi Musa, ruti lhée boh geubloe. Kheun Nabi Musa, "Cok keu kah saboh, keu lôn saboh." Pajoh teuk ruti nyan. Teungoh pajoh-pajoh ruti nyan, geukheun lé Nabi Musa, "Uma, sang su'uem that uroe lagée keuadaan tanyoe lawét nyoe. Ku kon kok brat su'uem kan?" Tanyoe meunyoe pat taduek pi luwa su'uem sampoe lôn payah lôn jak duek u dalam nyoe. Su'uem that memang keuadaan. Rupanya kheun Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Hai, su'uem that uroe lôn jak rhah droe ilée biôk bak binéh krueng beuh. Kaduek laju kah inoe." Rupanya ruti nyang saboh teuk nyang leubeh nyan geupeuduek sampéng aneuk muda nyan lé Nabi Musa. Beudôh Nabi Musa treun. Treun Nabi Musa geujak rhah droe bak binéh krueng, geucok ié geurhah-rhah droe lé geurhah-rhah muka. Beudôh Nabi Musa geuteungoh lom keunan. Watée geuteungoh Nabi Musa keunan bak binéh aneuk muda nyan, geukalon teuk ruti saboh teuk nyan ka hana lé. Ruti nyang leubeh nyan ka hana lé. Geukheun lé Nabi Musa, "Hai, ruti hinoe saboh teuk bunoe ho?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." "Soe pajoh?" "Hana kutuho." "Soe cok?" "Hana kutuho." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Hana kutuho," ipeugah. "Bit hana kutuho?" "Bit." "Bit hana kutuho cok?" "Hana." "Kon kah pajoh?" "Kon." Meunyoe basa geutanyoe meunoe lom, meucong lom, "Bucong kée Musa, hana kupajoh kée." Hana ipajoh. "Bit hana kapajoh?" "Bit." "Meunyoe meunan, meunyoe hana kapajoh, bujak," kheun Nabi Musa. Beudôh beurangkat teuk, kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk lingkeue krueng blah radeh. Tapi bot pih hana, jalo pih tan, rakét tan." Kheun Nabi Musa, "Tanyoe taneuk jak blah radeh, hana bot, hana jalo, hana rakét. Meunyoe meunan, pét mata," kheun Nabi Musa, "bék bleuet-bleuet mata. Mat bak jaroe lôn." Mat bak jaroe Nabi Musa nyan, ipét mata aneuk muda nyan. Geubeudôh Nabi Musa, "Bismillahirrahmanirrahim," geubeurangkat laju ateueh ié geujak. Lewat ateueh ié. Watée ka lewat blah deh krueng, geukheun lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Bleuet mata." Blah ibleuet. Watée ibleuet mata nyan, ban ibleuet, rupanya krueng kok luwah, ka lewat ateueh ié jak. Watée ka lewat ateueh ié, kheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah. Allah sangat luar biasa. Hayeue that Allah Taala. Tanyoe bandua Musa ateueh ié jeuet tajak. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Kapatéh kah Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Kapatéh kah Allah hebat?" "Kupatéh." "Bit kapatéh?" "Bit." "Meunyoe bit kapatéh Allah luar biasa, Allah hebat, na saboh peurtanyaan ci kajaweueb," kheun Nabi Musa. Itanyong lé aneuk muda nyan, "Peue ata peurtanyaan Musa?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ruti bunoe soe pajoh?" Satu. "Ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Hom, hana kutuho." "Bit hana kutuho?" "Bit." "Meunyoe bit hana katuho, bujak, beurangkat lom." Beurangkat lom Nabi Musa, jak, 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 rupanya trok bak binéh uteuen. Uteuen rimba, Teungku, rupanya na kijang saboh. Nan tuoh kijang. Kon kijang Innova, bék salah. Meunyoe basa bak tanyoe peue kheun lapoh, lagée gluh, gluh lah, aneuk gluh, gluh, gluh. Rupanya na gluh saboh teungoh iplueng gluh nyan. Geuhôi lé Nabi Musa gluh nyan. "Gluh, keunoe jak." Ibeudôh gluh iplueng ukeue Nabi Musa. Watée iplueng gluh nyan ukeue Nabi Musa, geucok sikin lé Nabi Musa, geusie gluh nyan. Lheueh geusie geucaéng, geucok kulét geutumpôk, geupeudeb apui geupanggang, geucok tuleueng-tuleueng dudoe geutumpôk inan sajan kulét. Óh lheueh troe pajoh ngon Nabi Musa, geukheun lé Nabi Musa bak gluh nyan, "Wahai gluh, deungon izin Allah udeb keulai." Bruh ibeudôh gluh. Ibeudôh gluh iwék-wék na iplueng lom keudeh lam uteuen. Tahe aneuk muda nyan. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Masya Allah. Allah sangat luar biasa. Ata nyang ka maté jeuet geupeuudeb keulai lé Allah. Ata ka tapajoh udeb lom. Memang Allah sangat luar biasa." Geutanyong lé Nabi Musa bak aneuk muda nyan, "Kapatéh Allah luar biasa?" "Kupatéh." "Kapatéh Allah sanggup menghidupkan dan mematikan?" "Kupatéh." "Bit kapatéh?" "Bit." "Kapatéh Allah segala-galanya?" "Kupatéh," kheun aneuk muda nyan. "Na saboh peurtanyaan," kheun Nabi Musa, "ci kajaweueb." "Peue ata Musa?" "Seubeunarnya ruti bunoe soe pajoh?" Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Ikei bucong kée hana kupajoh Musa." "Bit hana kapajoh?" "Bit." "Ci kaingat-ingat lé." "Adak kuingat pih hana kutuho, hana kutuho pajoh. Peue dudoe-dudoe lôn." "Ah, meunyoe hana katuho, boka kheueh," kheun Nabi Musa. Beudôh beurangkat lom. Watée trok bak binéh glé Teungku, bak binéh bukét, beudôh Nabi Musa geucok tanoh, geubalot tanoh. Geubalot, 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 geupeubuliet basa geutanyoe. Ubé bola raya. Ka ubé boh u raya geubalot-balot tanoh, geukheun lé Nabi Musa bak tanoh nyan, "Wahai tanoh, deungon izin Allah beujeuet keu méuh." Blak jeuet keu méuh, méuh murni jeuet. Kok lagak méuh gu, méuh asli jeuet. Watée ka jeuet keu méuh ubé bola raya, geucok batée lé Nabi Musa geupéh ateueh méuh nyan. Pam geupéh. Watée geupéh beukah lhée, teungku, timang beukah lhée. Lhée boh bagi lagée tanyoe plah boh timon Taiwan, timang lhée boh bagi, cukôp sabé timang. Geukheun lé Nabi Musa, "Méuh nyoe tabagi dua teuh. Cok keu kah saboh bagi, keu lôn saboh bagi." Itanyong lé aneuk muda nyan, "Musa, jeuet tanyong?" "Jeuet." "Nyang saboh bagi teuk nyan keu soe?" Geujaweueb lé Nabi Musa, "Nyang saboh bagi teuk nyoe keu ureuëng nyang pajoh ruti nyang hana tatusoe nyan." Ijaweueb lé aneuk muda nyan, "Musa, kée pajoh." Kheun Nabi Musa, "Ci ka ingat-ingat lé, kadang kon, hana payah ingat lé, ci kok gét ingat ku, lôn pajoh Musa. Beubiet kée, kée pajoh Musa, hana ureuëng laén, lôn pajoh Musa." "Kon, kadang kon," kheun Nabi Musa, "nyoe, nyoe. Meunyoe biet kah pajoh," kheun Nabi Musa, "meunyoe meunan meunoe, nyoe cok keu kah saboh bagi teuk, ata-ata lôn cok keu kah. Ata-ata lôn kubi keu kah, tapi deungon syarat," kheun Nabi Musa, "tanyoe hana ngon lé dua teuh, jeuet?" Iseuôt aneuk muda nyan, "Jeuet." Nyan, "Jeuet," iseuôt. "Cok ju keu kah mandum," kheun Nabi Musa. Rupanya ci neukalon, teungku, nyang peurtama ngon wab harta jeuet putôh ngon. Nyan, jadi reuloh geutanyoe ngon, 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 nyang keu ngon wab harta phon. Awak soe nyoe bak jak meupicah dudoe gara-gara ngon, ngon, gara-gara péng. Di ureuëng thon, di ureuëng meukat lagée nyan cit. Pokok jih segala-galanya kon hanya ureuëng thon, beurangkapeue buet geutanyoe gara-gara péng putôh ngon, pisah ngon ngon. Pasantren, reuloh pasantren gara-gara ibi péng ko. Gara-gara ibi péng bak hana roh na guru lam kawan niet meujok bacut, ngon wab nyan teubiet guru nyan phon. Watée teubiet guru nyan cukéh guru laén. Hai tadong dayah nyoe tajak dayah jih, ka phon tinggai dayah. Gara-gara péng. Nyan kan. Gara-gara péng pertama putôh saudara. Rupanya beudôh Nabi Musa beurangkat. Watée neubeurangkat Nabi Musa, neupeubuet efek bacut jeuet. Ayo, ansang lagée aneuk beudôh. Satu. Su thon ka gét, su lôn hana paih. Ha, baik lé beuh. Beudôh Nabi Musa beurangkat. Watée neubeurangkat Nabi Musa, teungku, aneuk muda nyan icok ju méuh nyan ubé raya méuh, teungku. Icok méuh nyan ibeurangkat ju teungoh ijak kok seunang até. Rupanya na 2 jeuem meulikot Nabi Musa, meutrok trok peurampok lhée droe. Lhée droe trok peurampok, reuncana ineuk rampok aneuk muda nyan. Iteupeue lé aneuk muda nyan, teungku, watée iteupeue lé aneuk muda nyan, ikheun bak peurampok lhée droe nyan, "Hai, peurampok, lôn bék karampok. Harta nyoe hana payah karampok, tabagi mantong bék-bék sapo teuh. Keupeue karampok? Tabagi peuet." Kareuna peurampok lhée jih sidroe ikheun tabagi peuet. Tapi meunoe kheun aneuk muda nyan, "Uroe ka jula. Nyoe uroe ka jula, bék lé tapike keu hareuta ilée, keu pruet lé tapike. Nyoe ka deuk ateueh." Meunyoe bahasa tanyoe, icok péng 150 ribée, ikheun bak peurampok nyan, "Hai, nyoe pat péng 150, kajak u Bayu kajak bloe sie kaméng ilée, tapajoh bu ilée." Itanyong lé peurampok nyan, "Soe jak mat?" "Awak kah jak." "Ma meunyoe kamoe jak mandum, ka kaplueng kah?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "Bék kajak mandum, kajak sidroe. Sidroe jak, dua teuk kajaga lôn." Ipike lé peurampok nyan nyoe cit kareuna ka jula, teungku. Icok ju péng 150 ribée, beurangkat ju sidroe, teungku. Nyan, i peurampok jameun jeuet musyawarah, teungku. Nyang keujeuet adak peurampok lawét nyoe, teungku, icu péng tanyoe musyawarah cit. Kop jai péng tanyoe ureueng Aceh hana meuho dong, nyang keu meupeurampok-peurampok i watèe dui musyawarah. Ka Rupanya ibeudôh peurampok sidroe, icok bai péng ju, ibeurangkat ju, dak pasal nyoe keudéh u Bayu jak. Meutinggai teuk dua teuk, nyan ka tinggai lhée. Ikheun lé aneuk muda nyan bak peurampok dua droe nyoe, "Hai, méuh nyoe bék tabagi peuet. Méuh lhée boh bagi, keupeue tabagi peuet? Meunyoe tabagi peuet, payah taphok ata geutanyoe beu-o sapo, tajok keu sijéh. Ka kureueng lom ata geutanyoe." Itanyong lé peurampok nyang dua nyan, "Man ngon kamoe nyang bloe bu nyan kiban?" Ikheun lé aneuk muda nyan, "Meunyoe iwoe eunteuk, tacok kayée tapoh lhée-lhée takeroyok. Tapoh maté keudéh." Teuingat i peurampok nyan nyoe cit. Ka keuh meutarek di kayée, Teungku, ka siap-siap kayée sikrek-krek sapo. Nyang jak bloe bu Teungku sira ijak, imeu'en pikeran, iteuingat i. Meunyoe méuh nyan tabagi peuet, ubé ôk sapo meurumpok. Meunyoe sidroe teudub nan raya méuh, ukôb kaya teuh. Meunyoe meunan awaknyan lhée payah kupoh maté. Cara poh maté mudah. Lheueh tabloe bu, tabloe racôn, taplè lam bu ngat maté mandum. Rupanya ibloe ju bu Teungku, ibloe ju racôn, iplè ju lam bu. Ipuwoe ju bu nyan. Awaknyan ka siap ipreh-preh. Meunan trok ipuwoe bu, meunan ipeuduek bu, cok kayée meuipoh teuk peurampok bloe bu, maté ipoh. Keurupong-keurupong mitakat silhée-lhée, maté. Watée ka lheueh maté nyan, ibeudôh kareuna bu ka ipuwoe, ipajoh teuk bu Teungku. Maté cit. Akhé nyan man, akhé mandum maté. Méuh tinggai, awaknyan maté. Rupanya geugisa Nabi Musa dudoe, geuhôi ubena ureuëng mandum geupeuleumah lé Nabi Musa. Nyan keuh nyan donya. Jadi gara-gara harta nyang peurtama jeuet putôh ngon. Gara-gara harta ipoh mupoh maté. Bak ipike keu seunang, rupanya harta nyan han iteumeung mé óh watée maté nyan. Gara-gara harta jeuet putôh syedara. Meunyoe meunan nyang peureulée lôn keumeung peugah, bék gara-gara péng 50 ribée susah 5 thon. Bék gara-gara péng 100 ribée tanyoe, gara-gara nyan ék ibloe geutanyoe. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyoe keuh naseuhat lôn tuan, keu tanggai 17 nyoe, jak laju, nyan, bismillahirrahmanirrahim, neu-eu laju toh nyang beutôi nyan tapiléh, nyang bék tamupake. Soe nyang duek ka keu duek keudéh. Nyang keupeue tamupake teuma. Ya, ata nyang tapiléh lé geutanyoe gohlom teuntée beutôi, ata nyang ipiléh gob pih gohlom teuntée salah. Ya kan? Sebab tanyoe manusia nyoe dalam até geutanyoe, dalam dada geutanyoe na nyang nan jih até. Até nyan geuboh nan bahasa Arab qalbun. Qalbun, teuta-eu bahasa Arab, qalbun, arti makna qalbun bertukar, mubalek-balek. Uroe nyoe meunoe, singoh meudeh, uroe nyoe meudeh, singoh meunoe. Ya, meunan. Nyan sifeuet tanyoe. Hadirin yang berbahagia, ka lheueh nyan éh nan cerita. Jinoe nyang lôn keumeung peugah, geutanyoe menyangkut dengan masalah nyoe nyang akan tahadapi padum malam teuk, yaitu na malam nisfu Sya'ban. Peue makna nisfu? Siteungoh. Sya'ban, siteungoh daripada buleuen, peue ata keulebihan buleuen Sya'ban? Neupeugah lé Nabi, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi, ka fadli ala sa'iril anbiya, wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Leubeh buleuen Sya'ban, nyoe buleuen Sya'ban nyoe, ngon buleuen nyang laén kheun Nabi, lagée leubeh lôn ngon nabi nyang laén. Nyan dub leubeh buleuen Sya'ban. Leubeh buleuen Ramadhan nyang akan tahadapi ngon buleuen nyang laén, nyan lagée leubeh Allah Taala ngon hamba geuh. Nyan dub keuleubehan buleuen Ramadhan. Aci neu-eu lôn meupeugah ilée dang-dang tapeugah keu Ramadhan, meunyoe tateumeung tapeugah, meunyoe tapeugah keu Sya'ban ilée, kareuna nyoe nyang akan tahadapi. Di dalam kitab An-Nawadir, lam kitab An-Nawadir geuceurita bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet teungoh malam. Beudôh Nabi Isa teungoh malam geuteubiet geujak. Sidroe geujak lam seupôt buta. Seupôt that-that. Kareuna watée nyan sentée gohlom na, listrik gohlom na. Ya, keu lagée tanyoe uroe nyoe hana listrik, na sentée. Tanyoe sentée uroe nyoe cukup jai sentée. Di kamoe agam nyan teuh meujak bak HP na sentée. Na piep rukok bak keh na sentée. That jai sentée, sentée droe meulom saboh kamoe. Nyang meutuji sentée cah nyan. Ha, lhée boh sentée. Ha. Nabi Isa bak geujak-jak nyan hana sentée, seupôt that. Rupanya teungoh neujak-jak Nabi Isa lam seupôt buta, neukalon lé Nabi Isa ateueh bukét. Ateueh bukét na cahya bulat raya, putéh cahya. Cahya nyan putéh bulat. Rupanya geupandang lé Nabi Isa, maken neukalon ateueh cahya nyan maken lagak laju-laju. Sehingga neubeudôh Nabi Isa neuék, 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 neuék ateueh bukét nyan. Watée ka toe, geukalon lah lé Nabi Isa cahya putéh bulat nyan, rupanya aneuëk batée raya sineuk. Aneuëk batée. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang kon-kon. Na muphom hana teuingat nyang kon-kon? Hana teuingat lagée teuingat lakoe geutanyoe sithon nyang ka u likot, na teuingat? Sithon nyang ka u likot ureuëng Aceh, tajak ka meutikui mandum ureuëng nyan, kamoe agam, kamoe agam, tajak ka meutikui. Tapike tawadhu, rupanya kon kalon batée bak jalan. Sai meuteumeung batée ka mat laju giok, giok, giok. Nyan han sép batée nyang na i lancôk, Teungku, ék moto, ék 300 meulaboh nyang mita batée. Watée puwoe sah peugah bak ngon, nyoe solar. Peugah solar, woe rumoh pake ngon peurumoh, geutumbok peurumoh peutamong idéh. Seukana bak jaroe ka peugah nyoe, nyoe Sulaiman kurong. Dipeugah Sulaiman, keu kée kurong, maé kurong. Pokok jih geutaja, nam ka depu-depu api. Ha. Rupanya di Nabi Isa, Teungku, watée geukalon batée nyan hana teuingat nyang kon-kon. Geukalon ateueh batée, maken geupandang, maken lagak laju-laju, meubreuet-breuet, meubreuet-breuet batée nyan lagak that. Teungoh neukalon-kalon batée nyan, Allah neukheun bak Nabi Isa, "Isa, ata'ajjaba?" Isa, na ta'ajub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen, ya Allah, hantom lôn kalon batée dubnoe lagak, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh ta'ajub? Na peureulée lôn peuleumah nyang leubeh hireuen lom?" "Oh, peureulée, ya Allah." Boh ci kalon ateueh aneuëk batée nyan sigoe teuk. Geupandang lom sigoe teuk lé Nabi Isa ateueh aneuëk batée nyan. Meunan geupandang lé Nabi Isa, dhueb beukah batée nyan, teuplah dua batée. Watée teuplah dua batée nyan, nyang aneh, dalam aneuëk batée nyan na ureuëng. Aneuëk kah na teujalok teuh lam aneuëk batée na ureuëng. Keujeuet droe-droe nyang hana-hana buet teuseupôt, neucok parang, neuplah batée-batée. Maka na ureuëng sampoe geuboh nan Ibnu Hajar. Peue ata makna Ibnu, aneuëk, Hajar, batée. Mungken aneuëk batée, keu na ureuëng-ureuëng teubiet aneuëk batée jameun. Ka keuh watée teuplah dua aneuëk batée nyan na ureuëng teudong, di ureuëng nyan, Teungku, bak jaroe geuh na tungkat. Tungkat bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Neubi saleuem lé Nabi Isa, geutanyong lé Nabi Isa bak ureuëng nyan, "Peue buet droeneuh inan?" Meunyoe basa geutanyoe, "Ma ta'mal huna?" Peue taneupeugah inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ta'budullah." Lôn ibadat keu Allah. Ibadat keu Allah. Lam aneuëk batée geuibadat. Geutanyong lé Nabi Isa, "Teuma droeneuh lam aneuëk batée neuibadat? Pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée uroe cahya mata uroe teumbôs lam aneuëk batée, teumbôs u dalam peungeuh, tanda ka uroe." Nyang keujeuet rupanya cahya teumbôs lam aneuëk batée, Teungku. Nyang keujeuet baroesa jih asai ka na aneuëk batée, Teungku, cit ka na sentée ngon lôn. Ya kan? Awak meu'en batée baroesa ka sentée dulang kantong lhôh lé, oh, nyang teumbôh nyang bérée-bérée. Ha, kan? Pat neuteupeue malam, kheun Nabi Isa. Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée malam seupôt trok u dalam." Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Ma ta'kul?" Peue taneupajoh droeneuh inan? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Nyoe bak tungkat nyoe. Watée deuk lôn iteubiet makanan, uroe nyoe iteubiet boh anggor." Ya, boh anggor. Nyoe makanan lôn. Singoh geutuka lom lé Allah, lusa geutuka lom, macam iteubiet makanan bak tungkat nyoe. Nyoe kheueh nyang janji Tuhan, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rizki geutanggong lé Allah. Lam aneuk batée geutanggong. Meunyoe meunan rezeki ata ka lheueh geutanggong lé Allah, hana peue ragu. Pakon uroe nyoe geutanyoe ragu keupada rezeki nyang ka lheueh geutanggong? Nyang galom geutanggong lé Allah peue jeuet hana ragu teuh. Tanyoe syeuruga na geutanggong lé Allah keu geutanyoe? Ka na jaminan tanyoe syeuruga? Galom. Meunyoe meunan pakon nyan nyang hana ragu teuh, pakon nyan nyang brat tatuntut? Adapun bak rezeki, manyak kan ka lheueh geutanggong lé Allah. Meunan lahé geutanyoe ka lheueh geutanggong lé Allah, sampai maté geutanggong rezeki. Beuneupatéh nyoe. Rezeki kon ngon wab jak i kula meuteumeung rezeki. Rezeki kon ngon wab taduek DPR meuteumeung rezeki. Rezeki kon ngon wab tajak beuet, cit rezeki geutanyoe adak hana tapeubuet sapeue, teutab rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Oh, pané nyoe Teungku, ci neukalon. Sidroe ureueng inong di Lancok lahé aneuk miet ubé ôk, plak lahé. Meunan lahé umu barô 15 uroe, geucok geupasoe lam ija krong, geupasoe lam ija tingku. Aneuk nyan ka ijak i kula? 15 uroe ka ijak i kula? Sikula tan ijak, beuet tan ijak. Geucok geupasoe lam ija tingku, geubeudôh geuba bak rumoh sampéng rumoh. Trok rumoh sampéng rumoh, ma geukheun lé, "Puroh, agam, masya Allah, ka agam lom." Meunan taneuk woe geucok péng geujok, "Ha, seudeukah bacut." "Tabék keudeh, alah kon-kon, bék, bék, hana mangat malaikat." Pluk culok péng. 100, jak bak rumoh jih, 50, jak bak rumoh jih, 30. Teuta woe na péng 300 ribée. Ikan uroe 300 ribée, neukalon aneuk miet ijak i kula tan, beuet han 300. Di yah hai ka pula-pula pingkui lam neuheun 50 nampak péng. Aneuk ka rezeki cit. Meunyoe meunan rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Tapi tanyoe nyan nyang ragu. Na ureueng nyoe lakée meu'ah, geutinggai beuet-beuet, Teungku, sampai hana jak beuet lé. Aneuk tanyoe teungoh mangat ibeuet bak dayah, sampai ipré. Pakon na pacut ipakat jak meukat bak keudè, jak u Medan jak meukat. Ibeudôh itinggai beuet, ibeudôh sampai jih, Teungku, jak mita rezeki. Ci neukalon sampai nyang abéh sakét, itinggai beuet, ibeudôh ijak sikula, sampai itinggai beuet-beuet. Tatanyong keupeue? Bak pike ngon wab sikula kaya kon. Meunyoe wab sikula kaya, nyang na-na sikula meukaya mandum. Uroe nyoe malah nyang hana sikula kaya. Ijih, ladôm ureueng meunoe teubayang, ngon wab jak sikula geupike gobnyan meusti ngat meureumpok S1, ngat meureumpok S2. Keupeue S1, S2? Ngat meuteumeung duek moto mewah, ngat meureumpok duek moto mewah. Kon ku kon. Hana patéh. Ci neueu lôn buktikan beuh. Kadang mi Lancok nyoe na, nyoe tajak, nyoe ka binéh laôt kan? Nyoe kan? Keunan laôt nyoe. Nyoe lakée meu'ah, nyoe contoh. Tabeudôh tajak inoe Lancok nyoe, tapeudeb moto tajak binéh jalan. Nuh, tajak tatamong beutrok keudeh u dalam. Sira tatamong ci neukalon na rumoh ubé raya. Watée taeu rumoh ubé raya na moto ikeue dua boh. Honda Jazz saboh, kadang moto box saboh. Tatanyong, soe po rumoh raya that? Ijaweueb lé ureueng, "Toke pukat langga." Tapiôh bak rumoh toke pukat langga, tatanyong bak toke pukat langga, "Peue sikula neujak jameun?" Geujaweueb gobnyan, "Peue sikula Teungku? Teungoh kujak sikula maté guru kèe." Artinya hana geuteumeung jak sikula, SD meunyoe na tamat kadang. Tapi rumoh ubé raya, moto dua boh ikeue, pukat langga dua boh lam laôt. Yum pukat langga gobnyan leubeh meuhai daripada moto nyang tanyoe ék. Tanyoe 300 juta, 400 juta taék moto uroe nyoe. Abéh teuga hanjeuet Pajero Sport 500 juta, 0,5 M. Tapi yum bot pukat langga rab 2 M lewat nyoe ngku. Pukat mantong saboh-saboh M. Bukan nyoe mi? Nyan neukalon. Toke pukat langga leubeh kaya, hana sikula, tapi ubé raya rumoh. Tabeudôh tatamong lom u dalam, tajak lom keudeh u dalam. Taeu rumoh ubé raya lom, pageue-pageue cukôp meurelip keudeh. Cukôp lagak rumoh, tatanyong soe po rumoh nyan. Ijaweueb, "Nyan rumoh pawang pukat langga." Rumoh pawang. Tapiôh bak pawang pukat langga, tatanyong, "Peue sikula S padum neujak cok jameun?" Ijaweueb lé pawang, "Peue S Teungku, sampoe lawét nyoe mantong peue-peue S u laôt." Rupanya pawang pukat langga hana geujak sikula, tapi rumoh ubé raya neukalon. Kadang-kadang ban tatamong lom keudeh u dalam lom, taeu rumoh pintoe pageue pakèk remot. Nyan duek bahya ngku. Rumoh dua tingkat ubé raya timang peuet sagoe, kok raya rumoh. Tatanyong soe po rumoh raya that. Rumoh toke Teungku, toke peue, toke S jih Teungku. S peue, S sabu-sabu Teungku. Rupanya raya rumoh toke sabu-sabu Teungku ngon rumoh awak nyang keureuja bak kantô camat. Leubeh raya rumoh toke sabu-sabu ngon ureueng nyang keureuja bak kantô bupati ngon kantô gubernur. Nyan, rezeki geutanggong lé Allah. Geujaweueb lé ureueng nyang keureuja bak kantô, "Nyan péng hana paih, Teungku." Ureueng nyang ka keureuja bak kantô paih péng. Nyan meunyoe keuceurita hana paih. Ureuëng nyang ka keureuja bak kantô nyang ka teuntée paih péng. Leubeh paléh, nyoe lakée meu'ah basa, leubeh paléh ureuëng nyang pajoh korupsi nyang keureuja bak kantô, kon mandum bék salah, oknum. Oknum nyang pajoh korupsi leubeh meutreue paléh ngon agen sabu-sabu, beuneupatéh. Nyoe, agen sabu-sabu cit neupeugah dakwah lagée nyoe, neupeugah santunan aneuëk yatim, neujak bak agen sabu-sabu. Nyang ka beurhasil, bék nyang bam-bam laén. Nyang ka na moto, nyang ka na rumoh, ci jak bak agen sabu-sabu, neucukéh agen sabu-sabu, neupeugah, "Hai, kamoe teuk malam na peugét dakwah, na peugét santunan aneuëk yatim, ka bantu bacut keu aneuëk yatim." Meunyoe ureuëng laén ijok 50, agen sabu-sabu 500 ijok. Meudeumatéh lôn, ijok. Meusi awak nyoe tanyoe tajok 100, sijuta ijok. Agen sabu-sabu sijuta ijok, jok Teungku keu aneuëk yatim. Nyan agen sabu-sabu ijok keu aneuëk yatim. Tapi awak pajoh korupsi, péng-péng ma aneuëk yatim iuet, soe paléh? Soe paléh? Paléh awak pajoh korupsi. Nyang keujeuet meunyoe polisi timbak agen sabu-sabu, seubeunarnya awak pajoh korupsi beu awai nyan ilée timbak. Nya. Nyan, meunyoe meunan nyang peureulée taneuk peugah kon nyan, rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Teuma na rezeki haleue ngon hana haleue sagai. Masalah haleue ngon hana haleue, haleue ngon hana haleue ngon hareuem, nyan laén urusan. Nyang taneuk peugah mandum rezeki geutanggong lé Allah. Meunyoe meunan ka. Ureuëng lam aneuëk batée bunoe Teungku tungkai bak jaroe uneuen, boh anggor bak jaroe wie. Geutanyong lom lé Nabi Isa, "Watée grah neuh peue ata neujieb?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Watée grah iteubiet ié bak tungkat nyoe." Ya, rupanya bak tungkat nyan iteubiet makanan dan iteubiet minuman. Geutanyong lé Nabi Isa lom, "Munzu kam ta'budullah fi hazal hajar?" Pajan ka neuibadat lam aneuëk batée nyoe? Sabab bunoe geutanyong peue neupeugah inan, geupeugah lôn ibadat kepada Allah. "Munzu kam ta'budullah?" Pajan ka neuibadat kepada Allah? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Arba'a mi'ati sanah." 400 tahun. 400 thon geuibadat lam aneuëk, krie geuklik Nabi Isa. 400 thon. Geuklik Nabi Isa hana geutanyong lé bak ureuëng nyan. Bak soe cit geutanyong? Bak Allah. "Ya Allah, ada apa Isa? Na ureuëng laén nyang leubeh teuga ibadat daripada ureuëng nyan, ya Allah. Ureuëng nyan 400 thon geuibadat lam aneuëk batée. Ék na ureuëng laén dubnan teuga ibadat, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na'am, na." "Soe, ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Umat Muhammad. Singoh akan lahé umat Muhammad ureuëng ubeuet-ubeuet kheun Allah. Ureuëng laéh-laéh. Tapi simalam jiibadat umat Muhammad, malam nisfu Sya'ban. Ya. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala leubeh raya keupada umat Muhammad daripada ibadat ureuëng nyan 400 thon. Kri geuklik lom Nabi Isa. Iteubiet su lam babah Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, bak saboh watée lôn beujeuet keu umat Muhammad. Ya, Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Rupanya ibadat umat Muhammad han cocok ngon geutanyoe, han cocok ngon tuboh. Tuboh ubé teut, ibadat ubé ôk, pahala rayeuk. Ya, neukalon. Umat Muhammad ku raya pahala. Pahala geutanyoe cukôp raya. Ci neueu beuh, tanyoe ibadat tanyoe hana nyang teujalok tanyoe. Lôn tanyong bak droeneuh, seumayang sunat 70 rakaat tieb-tieb malam, ék neupeubuet? Soe nyang ka ilham? Meuteungku nyang peugah pih han ék geupeubuet. Toh teungku malam nyoe nyang ék seumayang sunat 70 rakaat, ci tunyok jaroe. Hana, han geujeuet tunyok cit. Hana, hana soe peubuet. Tanyoe jangankan nyang seumayang sunat 70 rakaat, seumayang taraweh 20 rakaat, meunyoe imum hana paih, keu imum talakée lawa, geulawa lam lueng. Nya kan? Boh meusi imum meunoe, ék neumubuet droeneuh ci neueu. Nyoe imum seumayang taraweh, nyoe puasa ukeue. Ya kan? Model imum meunoe. Usalli. Usalli. Usalli sunat tarawih. Teugeudang model ayôn jaroe lagée ureuëng keuneuk grob water bomb minggu imum. Usalli sunat tarawih rak'atain adaan imam lil. Allah. nyang ka ilham. Na nyang ka lheueh tanyoe akbar likot, gobnyan hana jeudeh geuulang lom. Oh, oh, oh. Peulom Fatihah model mayun bacut. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nyan roh tatanyong bak Teungku Imum, padum traweh malam nyoe Teungku Imum? Teungku Imum, lagèe biasa 20. Neukeubah keu singoh Teungku Imum. Singoh leuho-leuho dah mubuet lom. Ya kan? Itanyoe kan peureulèe geutanyoe kan beumodel meunoe kan? Hai beurangkasoe geutanyoe kan? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Waladdallin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Nyang tadeungoe teuk su di likot, soe imum? Awak droe ateueh. Mampak beureukat? Oh, bak daya cit. Aléh blang blah déh, aléh blah déh blang. Tuh, terus bereh. Ya, ya, imum, bereh. Tuh, terus likot mantap. Lagèe taék LR tuh, tekongan ada depan. Tuh, terus likot, ya, lagèe ya, imum, ma bereh. Ira kubah Allahu Akbar, Allahu Akbar, sapu nam deumengkut. Nam deumengkut, bereh. Ka? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka, aci neudeungoe lé. Meunyoe nyan imum lagèe abah tanyoe, jangankan 70, meu-20 rakaat kadang hai teuteuk, ya. Ci neukalon teuk, meunyoe meunan seumayang 70 rakaat teungku hana soe peubuet, tapi na nyang geubi pahala lé Allah. Na teungku pahala 70 rakaat seumayang sunat. Peue ta pahala nyan? Pahala ureueng jak bak majlis taklim, ureueng jak bak beuet, meunyoe hana muphom majlis taklim. Ureueng jak beuet cukup raya pahala. Aci neukalon lam kitab, lam kitab Sirus Salikin jeuet. Soe mantong nyang jak bak beuet, troh keunan hana kitab, bahasa nyoe, hana kitab, hana iba polpen, hana iba keureutah, artinya hana geutuléh, kitab pih tan, geuduek keudroe geuh. Geuduek keudroe, meunyoe bahasa nyoe teungeut lom. Meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang, maka cukup mudah ni. Kok mudah? Nyang keujeuet watèe na beuet neujak aju beujeumot. Hai teungku, lôn hana kitab, hana payah kitab teuh. Teungku hanjeuet kuteumuléh, bèk neumè buku, bèk neumè pulpen. Mampu cit lôn mè teungku, neumè bantai. Cok bantai that lagèe na piet. "Assalamualaikum, Abi." "Teungku." "Waalaikumsalam." Teungku bak jaroe cok. Teuh teungku hana jak, lôn jak beuet. Raya that kitab kah, ha, habéh, ha. Alah, teungku hék-hék that, lôn woe di blang tanyoe ka seupôt, barô troh lôn woe teungku that jra, lôn malam nyoe teuma bak lôn pike keu beuet teungku. Ka keu lôn jak cit hom, teungku adak teungeut-teungeut enteuk teungku, teungku peumeu'ah teungku gét bak sagoe duek. Aduh, aju bak sagoe keudroe teuh. Na meulimong blaih menit tadeungoe teungku seumeubeuet, hai lé dak seumuplah aju keudroe teuh. Meunyoe na iba ie, taka muting lah, tabeudôh aju. Jép ie tabok lah, beudôh ya, wow. Itanyong lé gob, ya, bak beuet, 70 rakaat sembahyang sunat. Udah nyang ka payah dah. Rupanya udeb geutanyoe umat Muhammad mudah, man bak han teutem sagai. Ya kan? Nyoe kadang-kadang malam nyoe bak jak duek nyan, duek inan nyan, duek nyang peugah haba pép-pép lôn, nyang duek droeneuh plak maté ka tamong syeuruga. Gara-gara jak bak dakwah. Hai keubiet sagai masalah. Tanyoe na nyang meunoe udeb tanyoe, ci neukalon, kon cukup le ceurita. Gara-gara pinah duroe bak jalan raya, tamong, na kan? Sidroe ureueng gara-gara na tom neudeungoe sampoe peugah sinetron bak TV. Geukalon asèe saboh grah asèe teungku. Meureumpok mon, watèe na mon hana tima, gayông pih tan, hana ngon crông ie, geusut sipatu. Geusut sipatu geujak crông ie lam mon, geucrông ie geubi keu asèe. Gara-gara bak bi ie keu asèe tamong, hana geubi ie keu asèe tamong syeuruga, peue lom tabi ie keu po asèe. Kok mudah, umat Muhammad? Meunyoe meunan tanyoe mudah tamong syeuruga dan mudah cit bak tamong nuraka. Jadi udeb tanyoe serba mudah. Umat Muhammad umu paneuk, maka neukalon ubé amalan tanyoe geupeurayeuk pahala. Meunyoe meunan malam nisfu Syakban, simalam nyoe roh taibadat malam nyan, geubi pahala. Ureuëng bunoe 400 thon geuibadat lam aneuk batée, tapi leubeh raya pahala geutanyoe umat Muhammad simalam tatem ibadat malam nisfu Syakban. Meunyoe meunan nyoe malam nisfu kira ju, kira ju keu pakat Teungku Imum jak u meuseujid malam, teubiet trok u meuseujid, baca Yasin meulhée goe trok. Samadiyah peue nyang mungken. Oh, hana jak u meuseujid Teungku, di rumoh. Ya, tapi beuneuteupeu lom sipeue teuk. Pat mantong nyang rayeuk pahala. Asai ka rayeuk pahala, Iblih luar biasa jigoda manusia. Ya, aci neukalon bak nyang rayeuk pahala. Soe rayeuk pahala tapeugöt stadion bola ngon tapeugöt meuseujid? Leubeh rayeuk pahala peugöt meuseujid. Soe rayeuk pahala tabantu meuseujid ngon tabantu ho laén nyang hana peunteng meuseujid? Leubeh rayeuk pahala bantu meuseujid, nya kan? Aci neukalon, karena rayeuk pahala bak bantu meuseujid, meusi teukeudi lam gampông tanyoe Teungku na ipeugöt turnamen bola lé aneuk miet muda. Ibeudôh aneuk miet muda jak mita teupeng. Hai, nyoe tanyoe na peugöt turnamen. Ya, mungken sibuleuen nyoe ubena ureuëng taundang macam dum peugöt bak bola. Beudôh neubantu bacut bak keudè, neubantu beu. Geujeuet jok 2000. Han kan? Paleng ubit 50, 100. Nyan meunyoe na caleg-caleg geuh barosa nyoe teungoh sibok caleg. Icaleg hi 500 pih hajok. 500, 1 juta kan? Nyan meunyoe bak buet laén. Tapi bak masjid karena rayeuk pahala. Meusi malam nyoe Teungku nyoe lakée meu'ah hana daleh pih hana soe peugah kan. Meusi contoh, tacok tima malam nyoe, tacok tima taba di lamkawan. Untuk keu meuseujid nyoe, neubantu bacut, nyan pasti akai droeneuh ngon akai lôn saban Teungku. Blak tasut dompet, nyan ban tasut dompet nyan tabuka. Karena keu rumoh Allah nyan tapuliek lam dompet. Nyan barangkasoe boh ureuëng biasa, boh polisi lagée akai. Nyoe dak idrop kèe keu malam nyoe. Ban tapuliek lam dompet, siap, siap, tapuliek rab, meutarek ôn 100 nyan lagée meuboh lem di dalam, meutarek keudroe u dalam, leuhup, ho, keunoe u luwa. Siap, ôn 50 ma keu kah lom, bak soe taculok. Ingat ôn 20 kah lom, cuna. Nyan tapuliek, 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 taeu di dalam na gamba ureuëng mak parang na keunah. Nyang keu nyan tatiek lam tima, ya kan? Ha, neurakai nyoe. Nyang seubab u meuseujid rayeuk pahala. Ci ôn ureuëng mak parang nyang teubé, ôn 1000. Jok 1000, 1000. Tajumlah péng, 200 ribée, 230 ribée. Na sibuleuen tanyong lé ureuëng bak keudè lom. Peue jeuet peugah-peugah dah meuseujid nyoe. Péng barosa hôi ba. 230 ribée hôi ba péng mai. Tak ada peugah. Nah. Nyan ban akai tanyoe. Asai bak rayeuk pahala, cit ka bubek roh geuta tanyoe ka, ci neukalon beuh, asai nyang rayeuk pahala, ci neueu nyoe talôn peugah. Teuk meunyoe kon peugah droe. Buleuen puasa hai mi dumpeue tatem. Tanyoe inong, poh 3 malam tabeudôh tatagun sawo, ka nyan. Sibuleuen beudôh teungoh malam, poh 3 malam. Meusi kon buleuen puasa neutem beudôh sibuleuen teungoh-teungoh malam. Hana ilham. Meusi geuyue beudôh i lakoe neuh, meusi na lakoe droeneuh geukheun. Hai, beudôh teungoh malam. Poh 3 malam geuyue tagun bu, jak pajoh bu keudroe geuh nyan. Nyan cit lakée cre bak lakoe nyan. Hana ilham. Ya kan? Tapi buleuen Ramadhan sibuleuen tabeudôh teungoh malam, poh 3 malam tatagun sawo macam, tapeugah aneuk miet, kop jra tapeugah aneuk miet, peulom tanyoe ramé aneuk miet, tapeugah nyang nyoe teungoh nyang jih, lheueh taba inoe, trok keudeh ka beudôh ka rhah aju muka bak mon, tajak cok laén ka teungeut nyoe bak mon. Tapeugah ideh, jaga aneuk hana jaga ayah. Ya kami, macam keujadian nyan, tatem poh 3 malam tagun sawo tatem, tapuasa tatem, jak seumayang taraweh tatem, padahai u blang tajak uroe malam taseumayang taraweh, tapeugah teumon buka tatem, ban sibuleuen tatem. Tapi malam nyang paleng menentukan, malam uroe raya. Malam uroe raya nyoe meunyoe ureuëng meu'en bola kon final. Malam cok piala. Meunyoe istilah ureuëng lomba, malam cok piala. Meunyoe tanyoe jak kuliah, malam pikheun wisuda. Malam wisuda penentuan. Malam uroe raya cukup raya pahala teungku, malam terakhir. Tapi ci neueu malam uroe raya, na ureuëng i meuseujid? Hana kan? Ci neueu teuk malam uroe raya, soh meuseujid. Bai deungoe pajan malam uroe raya, malam singoh. Malam nyoe terakhir taraweh, malam singoh hana ureuëng ju. Taeu teuk i meuseujid, soe nyang teukeubi? Teungku Imum. Aneuk miet tujoh likot. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Tu aneuk miet. Lah! Meunyo jan taduek bak keudè, jadeh peuhan uroe raya. Nyang kai teukeubi hana yakin deuh. Payah tapreh bak Metro TV lé lom. Jak kalon bak TV wan na ipeugah pengumuman. Bak ipeugah pengumuman bak TV, jatuh hari raya 1 Syawal besok tapulan-pulan. Hasil hisab pulit, baru yakin deuh. Nyang iteukeubi bak meuseujid hana yakin deuh. Ya kan? Aneuk akai tanyong. Tatanyong teuk, ho geujak ureueng agam malam uroe raya? Ureueng agam ho geujak? Lalée bak TV. Meunyoe na bola, nonton bola. Hana bola, dono kasino jadeh. Bak dono kasino lalée. Meunyoe na uroe nyoe cit bak wifi teubiet keudeh bak kafe-kafe hideh meutamon ramé-ramé. Nyan ban neukalon daripada meutamon di meuseujid malam uroe raya, meutamon bak kafe ka. Nyan neukalon. Daripada bak Islam geuh bak kafe tu. Ka di ureueng agam, di ureueng inong tatanyong ho geujak malam uroe raya? Oh, lalée gosok gorden jeuneula dua ôn teuk. Lalée gosok ija krong keu singoh dua ôn teuk. Lalée ateuet loyang dua boh. Lalée ngon bolu. Lalée ngon bangket. Lalée ngon keukarah. Lalée ngon timphan. Ureueng Aceh meunyoe hana timphan cit han paih. Sampoe geukheun ureueng Aceh peunajoh timphan pih asal rapai. Keu meunungui gafan keu lawan PKI. Meunyoe hana meunang Prabowo, ka keu meunang Jokowi. Ka. Na ureueng Aceh. Lalée ngon timphan, lalée ngon loyang, lalée nyang abéh gura, lalée ngon bau sen. Dum ngon bau sen lalée, geucit neupike meunyoe na boh laén. Hai musoh beuji boh laén nyan boh anggor ya lagée nyan. Ya, droeneuh laén laju neupike. Hana deungoe lé, ya? Padahai malam nyan malam uroe raya, malam geutueng ubena doa. Ya, padahai keuseumpatan meu-15 menit. Dak meudeh taduek lheueh ka hanjeuet peugah timphan, lheueh tapeugah timphan-timphan tageusé keudeh timphan nyan tapeuduek bak sagoe ka poh 12 ka jula. Taduek meu-10 menit tameungadu bak Allah. Tateukeubir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Abéh tateukeubir nyan keu masa tameungadu bak Allah. Tapeugah bak Allah, tabeuet jaroe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ka troh malam nyoe malam uroe raya, ya Allah. Malam neupeumeurdeka ureuëng dari apui nuraka, ya Allah, neupeumeurdeka lôn sidroe lam kawan nyan, ya Allah. Hai lôn teun apui nuraka droeneuh, ya Allah. Apui donya, hai lôn teun, ya Allah, tutong bunoe beungoh ngon kompor sampoe inoe hat malam mantong, hai beudôh kumbong, ya Allah. Pula apui nuraka droeneuh, hai lôn teun, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Keutat jai desya lôn ngon droeneuh, ya Allah, tinggai seumayang dum, ya Allah. Leubeh-leubeh yoh gadih kujameun, ya Allah, hana kuseumayang. Watée kujak kuliah, watée nyan bak politeknik, ya Allah. Jak poh 2:30, ya Allah, woe 6:30 seumayang asa tan, ya Allah. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, ipakat pajoh bakso lé awaknyan. Han kupajoh, itraktir, ya Allah. Ikée cit nyang kupreh-preh. Oh Tuhan. Yoh gadih-gadih kujameun, ya Allah, kusok bajée keutat-keutat that, siluweue keutat-keutat that, ya Allah. Han kusok, lé kalon gob sok awak ku. Nyoe bak droeneuh kupeugah, ya Allah. Na nyang peureunah, "Ya Allah, sigoe kusôk cukôp keutat, ya Allah, ukoran kutoh geunteut han teubiet." Kon han teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan. Yoh gadi-gadi uroe jih, ya Allah, hana kutôb ulée, ya Allah. Watée nyan teubai ôk kurebonding. Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Leubeh-leubeh ka lheueh kumeukawen, ya Allah. Seuréng that-that, ya Allah, kubeuteunak lakoe. Nan teupeue lé beuteunak? Teumeunak. Ijih teumeunak meunyoe sigoe, teumeunak kheueh meunyoe ka le, kan beuteunak kheueh. Lagée tanyoe peulara manok, meunyoe peulara saboh, meunyoe ka le kan beuteunak ayam kheueh. Sampai pre kheun keu lakoe, lakoe bangai. Kheun keu lakoe, lakoe bangai, ureueng inong kheun keu lakoe, lakoe bangai, sok brat bangai. Ureueng kheun, teuka lakoe bangai, mai lakoe hana geusot. Meunyoe geusot lakoe, ka teupeue kée bangai, keupeue ka tem ngon kée, brat kah bangai. Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, meunyoe ka neupeuamphon desya lôn, ya Allah, bék tuwoe, neupeuamphon desya ureueng syik lôn, ya Allah. Neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah, 9 buleuen lôn lam kandongan gobnyan. Geupeulahé lôn u donya, ya Allah, sampai operasi geuplah pruet geuh, ya Allah. Habéh péng yah ku 7 juta teungoh watée nyan, ya Allah. Geupeulahé lôn keunoe u donya, neupeuamphon desya mak lôn, ya Allah. Meunyoe ka neupeuamphon desya mak lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya ayah lôn, ya Allah. Hana thôi luweue kolor geuh bak neuheun. Poh 3 malam laba dakak. Geujak peusikula lôn, ya Allah. Geujak jok lôn bak jalan droeneuh, ya Allah, tapi lôn kon bak jalan droeneuh, kujak bak jalan peumeurintah. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon desya bapak lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya mak tuan lôn, ya Allah. Mak tuan lôn gata akai geuh, geutueng lôn keu meulintée. Mak tuan lôn asai ka geujak bak lôn, ya Allah, lalu mueng lôn geuh. Hana geuanggab lé meulintée keu lôn, geuanggab lôn aneuëk droe. Sabe geuh, lalu mueng lôn, geuyue mita gutée. Oh Tuhan. Nyoe ka neupeuamphon desya mak tuan lôn. Bék tuwoe neupeuamphon desya ayah tuan lôn, ya Allah. Ayah tuan lôn raja manusia. Cukôp geuakai gobnyan, ya Allah. Lakoe ku peue nyang kupeugah hana meugeupeurumeuen pih. Ayah tuan lôn meunyoe hana geujak mita, ya Allah, hana inoe geujak bloe pat laén. Lhée goe ka kumumé peue nyang awak kutroh, ya Allah, bak ayah tuan, bak lakoe lagée kupeugah bak HP hana pulsa. Hana meugeupeurumeuen pih, ya Allah. Dak meugeuteupeue ayah tuan lôn lagée nyan gét akai, ya Allah, uroe jih kon ngon aneuëk geuh kumeukawen ngon gobnyan. Oh Tuhan. Nyang ka neupeuamphon desya ayah tuan lôn, bék tuwoe neupeuamphon desya aneuëk lôn, ya Allah. Lam puasa, ya Allah, na ipuasa, ipajoh sawo, na ibuka, na ipuasa, tan ipeungeut lôn, ya Allah. Adak ipeungeut kuteupeue, ya Allah, kuteupeue, sabab akai jih saban ngon akai lôn awai. Oh Tuhan. Meunyoe ka neupeuamphon, ya Allah, sidroe teuk bék tuwoe neupeuamphon lakoe lôn. Lakoe lôn lôn peugah bak droeneuh, ya Allah, seulama puasa kali nyoe 30 uroe, 3 uroe tok geupuasa. Deh kupeugah sawo kée-kée geulakée geulawa rot jeuneulah. Hai. Enteuk geuklik gob neuklik bék neukhem. Nyan kan? Neudeungoe lé peue sibok ngon HP, keuneuk cok HP neusak lam. Aduh, rekam gob. Ka. Nyan meusti lagée nyan tameungadu bak Allah, brum ro ie mata teuh. Nyoe ie mata nyang ro nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba? Nyang keuh, watée geutanyoe tamong lam nuraka singoh geucok ie mata nyan geupeuek ateueh ureuëng nyang klik, brum geupeuek. Keunong bak ulée, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, itheun meusigoe minggu lam nuraka. Meusigoe minggu lam nuraka dubna ka. Oh, beuleu beutreb itheun ku, beuleu taklik, beuseuring taklik, ya. Teuma na malam uroe raya ci neukalon, maka payah lagée lôn peugah bunoe kareuna rayeuk pahala jareueng ureuëng klik. Mana cit ureuëng inong ilancok ubé raya geuklik malam uroe raya. Tapi kon masalah nyan, masalah laén. Sampai geucik-geucik payah plueng rumoh nyan. That raya geuklik, geudendeng geuklik. Lakoe paléh. Taloe takue akai geupeubloe inong laén geuba. Masalah lakoe meukawen laén. Nyang ie mata nyang geutampong cit lé malaikat, tapi watée geupeuek lam nuraka singoh, lagée geupeuek peurtama. Apui-apui palaén keunan ijak mandum. Nyan, meunyoe meunan, ci neukalon asai rayeuk pahala Iblih luar biasa jigoda manusia, bék roh tanyoe. Maka malam nisfu Syakban lagée nyan. Rayeuk pahala malam nisfu, tapi payah that roh geutanyoe bak malam nisfu, beuroh geutanyoe lam kawan ibadat. Nyan, kalau. Maka hadirin yang berbahagia, dubna kelebihan malam nisfu Syakban nyang laén. Nabi geutanyoe gadôh malam nyan. Na rhom peugah raka ceurita nyan? Mak mandum galom iron. Ka, ci deungoe nyoe hana treb nyoe. Inoe lé nyoe dawa ju. Pane treb-treb dakwah, Abdul Somad sijeuem dakwah. 50 juta, masa kée 3 jeuem 2 juta meukuboh-kuboh ya, Bang? Abdul Somad sijeuem dakwah ngon kapai jai, kée pula-pula pingkui ku bak jalan. Abdul Somad hana iwoe, bak hotel pih, Abdul Wahid nyoe hana iwoe, sampéng kama manyèt pih. Pakai pih lam sijid, babah bak tandu gulang-gulang manyèt nyan pakai. Hana that jan ku. Ka ci deungoe lé beutôi, hana deungoe lé. Malam nisfu Nabi tanyoe gadôh i rumoh. Nabi tanyoe teungoh geuéh ngon Aisyah, peurumoh geuh. Siti Aisyah, peurumoh Nabi, aneuk Saidina Abu Bakar. Aneuk Nabi tanyoe keu Abu Bakar ka meulapéh mi kan? Nan teupeue meulapéh? Nyang peurtama sahabat, nyang keudua yah tuan, hai aneuk Abu Bakar. Aneuk Abu Bakar ngon meukawen Nabi nyoe. Rupanya Aisyah nyoe, ya, Siti Aisyah nyoe tari that ureuëng, Siti tari that. Nabi sampai neuhôi, "Ya Humaira," itu panggilan Rasulullah, "Ya Humaira." Pata ya Humaira, wahai yang kemerah-merahan. Rupanya Siti Aisyah nyoe kulét geuh putéh kuneng meujampu mirah. Mana nunggu, hai meulagu pih na. Putéh kuneng meujampu mirah. Na ka lagu? Nyan ka bungong siulah indah lagoina. Lagée bungong jumpa. Bungong jumpa ka meukununeng. Ureuëng Arab, kulét ureuëng Arab nyang keu lagée nyan mieu, meukununeng, putéh kuneng meunan. Man kan ureuëng Meuka meukununeng ka meumirah hi. Meusti lagée peurumoh geutanyoe nyang putéh, ci neuyue jak lam uroe, ka mirah kan? Imam nyoe nyang itam teuh jak lam uroe, biru dongkor hi. Buka, ansan teuh ina ureuëng itam droeneuh. Lôn itam puyoe neuh. Ka, rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi teungoh neuéh ngon Siti Aisyah malam nyan, malam nisfu Sya'ban. Rumoh Nabi nan teupat rah. I Madinah, i Madinah nyang bak kuburan Nabi jinoe kana. Ya, meunyoe nyoe kuburan Nabi blah rat nan nyan kan Raudhah, meunyoe jinoe nyan lam meuseujid. Ya, Raudhah na. Raudhah nyan keubun syurga. Rupanya keubun syurga dua boh. Pat dua boh Teungku, i akhirat saboh, i donya saboh. Pat i donya, nyang keu lam meuseujid. Lam Masjid Nabawi nyan, na raudhah, na taméh, enteuk na ileueng ambal ijo bacut Teungku. Nyan keuh na raudhah. Ilôn uroe jih watée lôn tuan jak Teungku kan, lôn kalon hana lôn teupeue sidroe lôn tinggai. Lôn kalon teuh ureuëng itamong keunan meutulak-tulak kadang. Teuingat lôn nyoe pasti teumpat istimewa, pakon ureuëng meutulak-tulak keunan. Ka keuh lôn kalon sidroe ureuëng iplueng, iplueng awak-awak Arab nyan lé, that raya ureuëng, lé awak Turki nunggu. Lôn dong teuk likot jih. Lôn dong meunan, karab 2 jeuem dong, kuteudong meunan. Itulak lé WO, maju lé saboh langkah. Siap lé dong lé na ilôn karena ikeue ureuëng nyan ubé raya ka keuh bak ureuëng nyan julom sadeung. Uap lé meutulak-tulak. Watée meutulak-tulak, ka keuh watée trok keunan lôn kalon na tulésan kaligrafi bahasa Arab. Ya, meutuléh, meutuléh meucut-cut bacut tulésan. Meutuléh meunoe. Mim, kiban meutuléh ka tuwoe lôn. Meutuléh mim baiti wa mim mimbari. Meutuléh min baiti wa mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Ya, meunan meutuléh. Bak tulésan yue ateueh nyan, bak kaligrafi. Mim baiti wa mim mimbari. Watée lôn baca ilôn, karena meutuléh meucut-cut bacut tulésan kaligrafi tanyoe teungoh tulak-tulak lé gob. Lôn baca meunoe, mim mimbari lôn baca. Mim mimbari raudhah min riyadil jannah. Rayeuk lôn meusu, geumeusu ureuëng likot lé urak awak Arab nyan cit ipeugah. Ipeugah la, ipeugah, "Mim baiti wa mim mimbari." Oh, mim baiti di antara rumahku. Ya, mim baiti di antara rumoh lôn kheun Nabi, wa mim mimbari dan di antara mimbarku, na mimbar inan saboh. Raudhah min riyadil jannah, itulah kebun syurga. Sampai lôn tanyong bak awak Arab nyan, "Aina baitin Nabi?" Lôn tanyong, "Pat rumoh Nabi?" "Huna," ipeugah, itunyok keunan nyan. Nyan keu bak kubu Nabi. Ya, huna. Lôn peugah bak ureuëng Arab nyan, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Lôn tanyong bak jih, "Nyoe bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga nyoe raudhah?" "Na'am, na'am, na'am," ipeugah. Nyoe, nyoe. Oh, nyoe keubon syeuruga rupanya. Nyang keujeuet soe mantong nyang peureulée keuneuk tamong lam keubon syeuruga nyang na di akhirat, tatamong ilée lam keubon syeuruga nyang na di donya, nyang di Madinah, neumita péng neujak. Neujak tausaha. Neupeugah lé Nabi, nya, geupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong man zarani nyang isaweue lôn, kheun Nabi. Soe mantong jak saweue lôn, nya, isaweue lôn, iziarah lôn, kheun Nabi, makna ziarah saweue Nabi. Nyan, nyan neupeugah lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti," óh lheueh maté lôn, óh lheueh wafat lôn, kheun Nabi, teuka hana lé lôn. Nyan faka'annama zarani fi hayati. Saban lagée ka isaweue yoh udeb, yoh udeb lôn, kheun Nabi. Nabi ka hana lé. Tapi tajak bak kubu Nabi jinoe, saban lagée tasaweue Nabi yoh mantong udeb, kheun Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti." Soe mantong nyang isaweue lôn óh lheueh hana lé lôn, nyoe watée ka wafeuet lôn, faqad lahu wajabat syafaati, maka sungguh wajéb syafaat lôn keu jih, kheun Nabi. Nyan geupeuwajéb. Peue makna syafaat? Pertolongan. Meunyoe ka jih ka isaweue lôn, wajéb ateueh lôn lé bantu jih singoh di akhirat. Ya. Na peureulée beugeubantu lé Nabi. Jak saweue Nabi. Ya, jadi tamita tausaha beutateumeung jak keudeh. Dan meunyoe taeu geutanyoe di Aceh uroe nyoe sang, bék tapeugah 90 persen, 85 persen ureuëng Aceh ék geujak u Arab. 85 persen ureuëng Aceh ék geujak u Arab. Pakon lôn peugah ék? Teuma tanyoe meunoe, Teungku, tatanyong bak ureuëng inong nyoe lakée meu'ah, tatanyong bak ureuëng inong, mi na hawa neujak u Arab? Na hawa jak saweue Nabi? Hawa. Na hawa jak u Tanoh Suci? Hawa. Tapi watée tatanyong hawa, hawa. Tapi watée na péng, sambong depu lé biôh. Watée na péng, bloe honda barô lé saboh. Watée na péng, bah kubloe kulkas ka reuloh. Bah na péng, bah kupeugét neuheun biôh teuk. Meunyoe nyan cara, kon u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah han trok tajak. Kon han ék droeneuh, boh peue han ék, ci neukalon lé han ék. Uroe nyoe meusti tajak umrah, bék tajak haji, tapeugah tajak haji, uroe nyoe trok 25 thon payah tapreh kan? 25, jameun lôn 8 thon lôn preh. 25 thon tapreh uroe nyoe, na nyang 30 thon tapreh. Meusti tajak umrah, padum ongkoh umrah? Na nyang 25 juta umrah. Nyang pat nyang po travel nyang jak-jak umrah, ha? Nyang bak caleg, ha? MC neujak nyang bak gobnyan nyan jeuet cit nyan. El Hanif nyan nyang po travel lah. Ha, ci neutanyong bak gobnyan, nyan lôn kalon bak travel gobnyan, lôn sering lôn kalon di Samalanga. Watée lôn jak-jak bak dayah Samalanga, Lôn kalon inan meutuléh inan. Na nyang model 23 juta, na nyang model 20 juta, 25, na nyang model trok 16 juta. Nyang 16 juta trép bacut tapreh lhèe-lhèe thôn meunan keuh meunan. Ya, na nyang 25 juta uroe nyoe, na nyang 26. Lôn tuan jak 2016 uroe sa, 26 juta sidroe, inan bak Bin Daud ipeuéh, ha, bak jeuem raya nyan, istimewa that teumpat ék. Meunyoe 25 juta, 26 juta, ci neukalon teuk han ék, ya. Kon han ék Teungku, Honda padum yum uroe nyoe saboh. Ya, Honda Nmax nyan 30 juta leubeh yum, ha. Ha, neukalon Honda Nmax 30 juta nyang Nmax Honda raya nyan. Ongkoh jak udeb tajak umrah 25 tagai. Peue pasai han ék? I rumoh tanyoe Honda lhèe-lhèe boh uroe nyoe. Honda yah saboh, Honda aneuk jak sikula. Tapeusikula aneuk uroe nyoe dubna habéh péng, meuthôn tapeukuliah ék. Tapi meunyoe keubah péng untuk jak u Tanoh Suci, han ék ka kon. Tena péng dubna yum tapeugöt pageue rumoh uroe nyoe. Dubna péng tapeugöt keudè dan sebagainya. Nyan neukalon, tapi bak jak u Tanoh Suci ka hana péng, ka kon. Ya, kriet tagai. Meunyoe meukalon, tanyoe kan han ék jak, nyang keu meukalon ngon kriet nyan tagai. Asai ka gadôh kriet nyan singoh ék tajak. Ha, droeneuh ureueng inong na jeulamé jameun peubloe aju keudéh. Ha, jeulamé awai geuba lé yah, idaleh ka 17 boh aneuk miet ngon jeulamé nyan. Ha. Peubloe aju jeulamé nyan, tamah aju BO laén, jak laju ngon yah, pakai jak u Tanoh Suci. Bèk jak bloe-bloe Honda tawoe deh, tajak nyoe, tapeubloe bila peureulèe Honda nyang kana tapeubloe. Tapeubloe Honda nyang kana, tajak aju keudéh, tadong ikeue Ka'bah eunteuk, talakèe laén bak Allah, taklik beuraya. Malèe Teungku, hana peue malèe teuh, awak Arab han jiteupeue basa Aceh. Tampèe-pèe meunan. Tampèe-pèe nyoe han jiteupeue awaknyan, awaknyan pih pèe-pèe lôn ka lhèe-lhèe poh-poh peugah keudroe. Dia tapeugah cit nyoe, tunan taklik beuraya tatunyok-tunyok teuka ba. Ya Allah, lôn ka trok keunoe, ya Allah, lancok kujak, ya Allah, lancok, lancok bayu, ya Allah, lôn ka trok, ya Allah. Ya Allah, dan kunyoe lôn peugah bak droeneuh, Honda ka kupeubloe. Tapeugah bak Allah. Tikali tapeubloe Honda, Honda ka kupeubloe, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, ya Allah. Neubayeue, ya Allah, neubayeue, talakèe bayeue. Neubayeue, ya Allah, Honda lôn, tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, ya Allah, neubayeue Honda Jazz, ya Allah, Honda Jazz talakèe. Tapeubloe Honda dua boh ban, talakèe nyang peuet boh ban bak Allah. Man geuék geubayeue, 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 lôn ka lôn kulakèe nyan. Ya. Ilôn ka lôn lakèe bak Allah. Ilôn dua peue lôn lakèe, ban dua peue geubri lé Allah. Hana lé meulakèe. Lagèe Abdul Somad lakèe bak Prabowo baroesa. Abdul Somad dua macam lakèe bak Prabowo, meunyoe jeuet presiden Prabowo, nyang peurtama Abdul Somad bèk jiundang u istana, nyang keudua bèk ibi jabatan meusipeue pih keu Abdul Somad. Ya, ini jak-jak, ini jak dakwah. Ilôn ya Rab, bak Allah kulakèe dua macam. Lôn duek lam Masjidil Haram, keue keudéh u Ka'bah, watèe nyang yue ateueh, idéh yue ateueh lam Masjidil Haram, keunan tingkat, mi. Lôn duek, lôn kalon keudéh, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, ya Allah, neubi lôn, ya Allah, beukaya, ya Allah, beukaya, ya Allah. Ilôn meunyoe gasien ka lheueh kurasa awai, ya Allah, nyang gohlom kaya, ya Allah. Neubi beukaya, ya Allah. Beukaya lôn, ya Allah, beu-ék kuba ureueng-ureueng nyang paleng kusayang, ya Allah, beu-ék ureueng nyang paleng lôn sayang, beu-ék lôn ba bak teumpat nyoe, ya Allah." Nyan lôn lakèe watèe lôn jak haji 2014. 2016 lôn gisa aju lom keuh. Sampoe lôn peujak watèe nyan toke-toke bot dum ureueng Idi. Lôn tuan u Idi meukeuluwarga, na keuluwarga empat lôn tanyoe. Ya, empat geuh bak tamèh geuduek. Watèe lôn jak dari Idi, dari Idi lôn tuan jak watèe nyan toke-toke jak, toke dum jak. Toke-toke meukat, meukat meuh nyang toke pukat langga, mandum toke-toke rayeuk, nyang kon toke nyang keu lôn sidroe lam kawan. Watèe teungoh lôn jak lam Masjidil Haram, lôn tunyok keunan bak jeuem nyan, bak jeuem raya, bak toko nyan kan, bak mall nyan. Meunyoe ya Rab bin Daud ikheun, lôn kheun bak toke nyan, "Hinan padum taéh simalam?" Ikheun toke nyan, "Hinan taéh Teungku, nyan meuhai-meuhai that, awak héb-héb éh hinan Teungku. Nyan mungken sekitar 4-4 juta simalam sang hinan Teungku. Han taéh tanyoe nyang anggota dewan, meunyoe dari idéh, ya, meunyoe dari tanyoe Teungku anggota dewan mungken éh hinan." Lôn peugah padum ci neuulang lom, hai sekitar 4 juta. Lôn peugah meunyoe 4 juta simalam, nyoe kuwoe u gampông kuwak mita péng ukeue inan kuéh ubak. Paleng bong lam kawan nyang keu lôn watèe nyan ku. Hong kupeumbong droe lam Tanoh Suci teuka ku. Kupeugah lôn nyoe watèe kugisa ukeue inan kuéh. Rupanya watèe 2016 lôn tuan jak umrah nyang keu inan ipeuéh ku. Inan pih ipeuéh. Masya Allah. Teuingat watèe lôn woe, ya Allah, bit lagèe lôn kheun jameun. Nyan, peugisa lom lé Allah inan éh. Nyan, kalau nyang keudua lôn peugah, "Ya Allah, neubi beu-ék lôn ba ureueng nyang paleng lôn cinta, ya Allah." Nan tu tho. Peubuet cewek kah, meuka ka teuôn. Toh nyang ka ilham nyang cewek. Ha? Baik na ureueng tem ngon lôn. Ha, Nyoe ka tem dek lakée leumbôi bak panitia. Ka, ureuëng nyang paleng lôn sayang Teungku, hai mi meutuwah, ilôn manyak keuh hana ureuëng chik lôn. Manyak keuh lôn ka hana ureuëng chik, tinggai ngon gurée lôn. Gurée, Teungku Sulaiman nan geuh, ureuëng Arakundo, geubeuet di Lheueh di Jeunieb. Jadi lôn beuet bak gobnyan treb, lôn beuet bak gobnyan manyak kheun sajan gobnyan watée geubuka dayah sideh. Lôn peugah bak Allah nyang keu gobnyan paleng lôn sayang, ideh i Arab lôn telepon gobnyan sabe-sabe lôn telepon, "Abi, abi lôn hôi. Neujak keunoe abi lôn preh droe." 2016, 2014 lôn jak lôn woe, 2 thon lôn woe, 2016 lôn beurangkat lôn ba ju gobnyan sidroe. Lôn tanggong tiket keu gobnyan saboh. Lôn peugah bak gurée, "Abi, neubeudôh neubeurangkat, kamoe meujak u Arab lom abi neujak." Geuseuôt, "Hana péng lôn, hana payah péng droeneuh abi, lôn tanggong. Tiket-tiket, bajée-bajée dumpeue lôn tanggong," lôn peugah, "Droeneuh tijik silop sagai." Lôn mat bak jaroe geutrok bak Ka'bah keudeh mi. Bak Ka'bah lôn bahu-bahu gobnyan bak Ka'bah. Geuklik ubé raya, geuwa lôn-lôn ikeue Ka'bah. Geuwa tanoh suci ka meulinggai keuh. Nyan neukalon. Nyoe meunan ka trok lagée heuet lôn. Hai kon heuet beumeulinggai gobnyan, biasalah. Lagée lakée lôn bak Allah, lôn lakée beu-ék lôn ba ureuëng nyang lôn nyan, kalon lôn ba. Dubna ureuëng beuet dum. Hai nyoe kon keumbong, nyoe lôn peugah nyoe ngak na jih tinggai ureuëng. Dubna ureuëng beuet-beuet hai teupeue ba gurée saboh, padahai péng kok jai dum. Nyang ka jeuet keu caleg-caleg, ha? Kok jai-jai péng neuba gurée neusigoe-goe u tanoh suci. Bék u tanoh mirah ba, peubuet keunan. Ha, weh, ladôm tanoh mirah, tanoh anoe ba, peubuet keunan. Tanoh suci ba. Bukai lé peubuet ka keunan. Teungoh lôn peugah saat nyoe, peue ta droeneuh kan teupeue lé. Nabi, rumoh Nabi di sampéng masjid. Jameun nyoe meuseujid, nyoe rumoh Nabi. Jadi Nabi teungoh neuéh ngon Siti Aisyah. Ka teungoh malam, ka teungoh malam. Di Siti Aisyah baroekon teugeubalek meunoe ban geutiek, hai meunyoe geuéh sajan Nabi, ban geutiek jaroe ka ateueh dada Nabi mi kan? Hai lakoe geubata nyoe ka sampéng. Teugeutiek jaroe Siti Aisyah keunong dada Nabi, teukeunong dada Nabi meusab-sab, leupie dada Nabi lagée meuculok jaroe lam kulkas nyang ban lakoe geuh di Siti Aisyah. Itanyoe malam teugeutiek jaroe teukeunong dada lakoe teukeujot, teupike bak keuneuk phot po brek plueng-plueng nyan mumat. Su'um dada geuh. Hai uroe buet geuh akuh neuheun geuh, éh u puténg teuma. 20 bak geuh éh u siuroe teuma, 20 bak u, bak u keu manyang-manyang, meunyoe tasambong-sambong, tacok bak u nyan, meunyoe tasambong, éh na manyang, meunyoe tapeudong watée ka trok bak langét geupông. Meunyoe tapeurubah meunoe, 30 bak, bak u siap tapeurubah inoe lancok, éh ho trok, éh u punteut trok. Maci neubayang tu nyang pai lancok, ho punteut. Ampeudeng dada geuh malam. Tapeuduek boh manok kon siteungoh matang, lewat matang u bireuen trok. Di Siti Aisyah, hana deungoe lé sang, ya. Di Siti Aisyah peurumoh Nabi. Malam nyan teungoh geutiek jaroe uneuen siblah rot uneuen, geutiek jaroe wie siblah rot wie, hana meutheun sapat. Watée hana meutheun sapat, pruet teukeujot. Ban teukeujot geukalon uneuen, geukalon wie. Ka hana lé Nabi. Ho ka Nabi. Nyan ka meususah Siti Aisyah. Ho Nabi ka teungoh malam. Kok susah geudoh lakoe. Geubeudôh geuteubiet ju jak seutôt lakoe geuh. Nyan kalon. Jak seutôt Nabi, kon lagée model nyoe ban syab tabeudôh teungoh malam, meuteumé hana lé lakoe, tajak seutôt ju lakoe, kon lakoe droe tajak seutôt lakoe gob. Beudôh Siti Aisyah teubiet dong lam seupôt buta tinggai geuh ho, tajak ho Nabi. Beudôh geujak jingeuk lam meuseujid. Geu-eu lam meuseujid, lam meuseujid pih hana. Oh, ka kon ho geujak teuma hantom keujadian Nabi lagée nyoe. Hantom beureukan Nabi teuh geujak hana geupeugah, tapi malam nyan ka gadôh Nabi. Beudôh Siti Aisyah meugingat teuk ho tajak. Meunyoe meunan Nabi biasa, meunyoe seuring gadôh-gadôh Nabi, beureukan meunyoe Nabi teuh hana meuho, keudeh bak rumoh Siti Fatimah. Rumoh Fatimah peurumoh Saidina Ali, aneuk geuh Nabi. Kadang cit keunan geujak, geujak peugah hai. Meunyoe bahasa lawét nyoe, peugah hai peue tai kheun, curhat keunan. Curhat. Kadang cit keudeh Nabi geujak curhat. Beudôh Siti Aisyah teubiet lam seupôt buta meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Su tapak geuh. Saboh-saboh langkah geujak. Seubab seupôt. Ha? Sente? Pane sente mau watée nyang golom na? Ha? RBT. Golom na ureuëng teumari. Pane RBT? Nyang talé Pak Geuchik. Meugeuchik golom na, bék neuteumanyong bak dakwah, hana dakwah. Ijih jih le that teumanyong. Meunyoe peureulèe keuneuk teumanyong, Abdul Somad dakwah teumanyong nyoe Abdul Wahid, nyoe le teumanyong cok mimik ilong kawa. Neuim ju keudeh. Deungoe ju, nyoe neupet mata-mata nyoe deungoe geujak. Ipok angén. Man teuga ka su angén, ya Rab, ya Rab teuga angén. Sebab ya Rab watèe ipot angén hana meutheun sapat, hana bak kayèe, keu lagèe tanyoe ipot angén meutheun lé ngon bak kayèe, na ituho ilop keudeh lam minyeuk, jeuet keu minyeuk angén. Ijak. Ideh mantong na bak ipot angén, jak ju keudroe. Na deungoe geujak? Ha? Neupet mata-mata ju, enteuk ka trok enteuk lôn peugah. Nah, kai pinah nyan, nyan, nyan. Baru tadong keunoe lom. Rupanya trok keudeh bak rumoh Siti Fati. Meugeutok-tok di pintoe. Fatimah. Fatimah. Beudôh Fatimah. Buka pintoe. "Eh, ada apa, Bunda?" "Na geujak ayah keunoe, aneuk." "Ayah ka ngon droeneuh, Bunda?" "Beutôi. Tapi ka gadôh." "Kok gadôh?" "Nyang keuhom. Ban lôn beudôh ka hana lé ayah." Masya Allah. Beudôh Fatimah geupeugah lakoe geuh Saidina Ali. Bali. Fatimah kheun, kon lôn kheun. Neubeudôh, ayah ka gadôh. Geubeudôh Saidina Ali geupeugah aneuk geuh Hasan ngon Husan. Sin. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.